Church hruai awknak ah admin timi le leadership timi kha kan cawhpolh ṭheo. Leader timi cu hruaitu, a lu tlaitu a si. Admin cu practically rian fial, rian phawtmi hna kha an si. Administrative branch kha. Cun atu Apostle Paul nih thawngchim thawngchim zumtu pawl kha zeitindah rawl an ei din lai cabuai thu kha administrator pawl hna an si a thimmi hna kha mu admin service pawl an si. Cun rian zeidah kan tuah lai, zeidah tuah awk si timi pawl khua khangtu, khua ruattu kha hruaitu hna an si. Cucaah leader timi cun mipi vialte a bu chung i ummi vialte hruaitu si. A donghnak khoi ka kan dong lai, zeitin kan kal lai ti khua khangtu kha leader si. Khrihfabu i hruai tikah church admin ti lawng kha a dih lo. Church leader kha a um hrimhrim hau mi si. Cuna cun khami admin timi le leader timi kha kan then thiam ding a ti mu. Cun tu American president ti vek khi administrator si lo mu. Executive branch tiang ti. Executor si. Policy tuahmi vialte kha executor si ani khi. Cuna cun Kawl Mirang tong kan hman tikah Laimi pawl nih khimi khi Lai nih kan rak tongfang nih a daih lo ruangah khin a thar kan tuah chop tla le a ngaitu pawl in an theih dan le hmangtu kan hman dan kha bang lo ṭhiam si. Ca leader timi cu ca kohhran chungah Khrihfabu chungah admin ti lawng kha a za lo. Leader ti kha herhmi si bia kan kan hman hau. Admin kong ah khan mah na van chimmi zawn te khan admin kong ah khan ka hin pakhat ka relmi leader he khan na van chimmi kha ai lo pah in ka van ruahmi um i admin role ah hin PLOC an ti i mah cucu zeidah si ti si ahcun admin role ahcun planning a um, leading a um, organize a um, controlling a um. Cucaah cun atu na van chimmi he khan tlawmpal van hal chap kan duhmi cu admin ah khan planning, leading, organize le controlling um tikah mah kha leadership na van timi he khan ai van lo lo maw, zeidah ai van dan deuhnak te a van si hnga? Team leader ti zong ti ti kha tu bawlung team zong ah team lead ti kan hmang lo mei. Cun sianginn nih policy tuahtu pawl hna kha a leader pawl cu an si. Cun team zong bawlung a chuih tikah a team zong nih khan leader cu hman. Sinain hmun tampi ahcun overlapping kan ti lai mi hall an si. A khat dihnak tampi um ko. Kan cawh lonak ding ah mu. A bia a sullam khi a khatnak tampi um ko. An rian zong overlapping tampi um ko. Administrator le leader kha overlapping rian tampi an ngei ko. Cucaah cun leader timi nih cun hruaitu Khrihfabu hruaitu nih cun Khrihfabu hi zeidah a sullam si, kan doctrine zeidah si, zei rian dah kan ṭuan lai, zeidah kan dong lai timi vialte a lu tlaitu kha leader a si. Cun amah Khrihfabu pakhat ah branch tampi zong kan ngei lai so mei. Department tampi kan ngei lai, mino hruaitu kan ti, nubu hruaitu kan ti, cun mi hruaitu tiah kan ti. Cun administrator nih cun mah policy kan tuah ciami kha carry out tu kha administration department tiah kan ti mi si. Carry out an tuah tikah anih nih a cunglei leader pawl nih an tuah ciami policy vialte le kan vision vialte can khawhnak dingah zeitindah kan tuah lai ti kha strategic plan zong tel ko lai i ti leading zong tel ko lai, control zong tel ko lai. So then overall leading kha leader nih administrator nih a tlaihmi si lo, overall a hram a tlaitu kha leader kha si. Bawisu kha kan ti cun Bawisu kha ani kha leader si. Khrihfabu a lu a leader cu hruaitu taktak cu Jesuh Khrih kha si. Jesuh Khrih kha ani cu administrator si lo, manager si lo mu. A fiang kho maw? Jesuh Khrih cu leader si, cun administrator si lo. Mirang a cheu nih a cheu nih cun Khrihfabu chungah khin administrative administrator tiah hire an tuah rianṭuantu mu. Policy vialte tuahmi kha carry out tu ding ah khan administrator cun manager zong an chiah, administrator zong an chiah tawn. Administrative assistant ti zong khi an chiah. Tu pasa executive CEO zong nih khin administrative assistant ti rian khi management zong ah khan ngei tawn khi assistant manager, assistant man, administrator ti zong an ngei. Khrihfabu ah pasa pawl hi nihin administrative admin kha kan tlaih dih ah ṭha maw ṭhalo ti ahcun admin kha kan tlaih dih awk a si lo. Cun management zong kha kan tlaih dih awk si lo. Khrihfabu rian pastor rian cu hruaitu a si, leader a si. Leader nih khan rian a phawt hna lai. Rian a phawt tikah khan amah dictator nih appointment a tuah dih lai tinak si lo. I thimnak zong phunphun kan hmang khawh. Cun Benjamin ah pastor nih a rian cu Khrihfabu member chungah zeitindah Pathian nih zeidah rian a phawt hna, thlarau laksawng zeidah a pek, zeidah a auh, zei tawk ah a auh hna timi kha thlacamnak in Bible he cawnpiak i lam a hruai tikah nang hi pastor na ṭuan kho lai, nang hi management lei ah, nang hi financial lei ah, nang hi missionary lei ah, nang hi social service ah Pathian auhmi na si timi kha recognize tuah hoi an ṭhan khonak ding ah a bawmh training zong pek lai, an ṭhan khonak ding ah tuah lai. Nang hi mah cun kal timi kha rian phawtu, training petu, sertu kha kha pastor rian si. Cun Efesian a ngan pali chungah khan kan hmuhmi khi thlarau laksawng tampi um. So petu cu Pathian Jesuh Khrih amah lawng pakhat lawng, Thlarau Thiang pakhat lawng si, Pathian pakhat lawng si. Sinan khai Thlarau Thianghlim i pastor timi nei. Pastor le khai Thlarau Thianghlim laksawng pekmi pawl i hnaṭuan Khrihfabu sung i leader pawl i hnaṭuan cu anmah nih ṭuan ṭheh si lo. Member zaten an hna an ṭuan thenak Pathian rong nih an ṭuan thenak dingah training pek, ṭhansoter, rian phawt kha a si. Cun ahcun Khrihfabu sungah leader timi kha kan hman ding a si. Administrator zong hmang duh hmang seh, management zong hmang seh, manager, administrator, leader timi kha role a dangdang a um ding hrimhrim kha a si. Khrihfabu ah hin cuti si ahcun EC Khrihfa upa nih hin maw zeizong vialte hi a tlangtlak i a hruai practical deuh in a hruai ah hin a ṭhat dah pastor te nih hin dah an khan vir ah hin dah a ṭhat dah timi te kha tawifiangnak tein na hmuh ning na vang kan chim kho ṭhan hna maw? Pastor nih hruaimi le tui deacon upa hruaimi timi ah khan a role kha thleidan thiam ṭulmi si. Atu pastor cu kan hnaṭuan kha phungchim hi Bible cawnpiak phungchim kha top key a si. Asinain zeidah kan i timh, ziang ruangah si Bible kan zil thuthang kha kan sim timi kha a tawpnak cu zumtu pawl kha Jesuh Khrih a duhmi tuah dingah a si. Khrihfabu dirhtu dintu neitu kha Jesuh Khrih si. Cu tikah zo in a hruai a hmaisa ka sim ding cu Khrihfabu neitu cu Jesuh Khrih Pathian ta si, Thlarau Thiang ta si. Khrihfabu hruaitu cu Thlarau Thianghlim thawn pawlkomnak a neitu si ding. A piangtharmi si ding. Thlarau Thianghlim Jesuh in ka aw ka tu sin ka aw thei ding. Jesuh Khrih aw theitu si ding. Hi ka Khrihfabu dirhtu Jesuh Khrih a dirhtu pa nih zeicahdah hi Khrihfabu a dirh, khoika dah a dongh lai, zeidah a tuah awk a si timi a theitu, a hngaltu, a nunpitu, cucaah lamkaltu si lai. Cucaah cu hodah a kal? Upa pawl kha Jesuh Khrih aw ka thei, Bible ka cawn, Bible ning tein Khrihfabu hi zeicahdah dirhtu pa nih Jesuh Khrih nih a dirh i a theitu, a theicemtu an si ahcun an rawi ko lai. Khrihfabu cun khatalei ah kha ho nih dah lamkaltu paruk ah khan kha nanmah lak upa pasarih i thim u titu kha ho nih nawl a chuah kha dah si? Nawl chuahtu cu hnuzulhtu pawl si ko lo mei? Nawl chuahnak divine authority kha Jesuh nih apostle pawl sinah a pekmi si. Apostle pawl nih anmah authority kha hmangin deacon upa i thim u tiah nawl an chuahmi si. Mah kha leader nih rian si. Cucaah cun hruaitu timi cu pastor nih an hruai awk kha Bible ning tein si. Apostle kha tu chan ah kan ngei ti lo. Apostle sinah Jesuh nih nawlngeihnak a pekmi si. Khrihfabu hruai ding ah khan. Mah nawlngeihnak kha divine authority kha tu tiang Khrihfabu ah um rihmi si. Cucaah cun Khrihfa Lai Bible in kan leh tikah leader timi le deacon timi khi church leader timi deacon timi khi kan leh tikah upa ti nan leh tawn. Hakha holh Falam holh zong nih khin mah khi kan palhnak kan theih palh lonak zong kan kan Lai holh nih a zat lo ruangah cucaah Khrihfabu sungah pastor timi cu hmun khat te lawng nan hmu ding. Pastor, elders, bishop, overseer, sifat ti pawl khi a dihlak in pastor office pastor riantuannak khi bia chimmi si. Deacon timi cu tirhthlah sungah kan um lai. Deacon ti rian cu sabuai thu rian khi si. Sabuai thu cu dawr ngeitu rawl dawr ngeitu nih rian a phawtmi pawl kha a ṭuantu an si. Servant wood deacon kha. Cucaah cun kan nih Baptist tradition i kaltu ning ahcun deacon rian cu sabuai thu si. Dawr ngeitu cu Jesuh Khrist si. Dawr ngeitu nih rian a phawtmi authority a pekmi a dawr leader caah cun CEO kan ti lai cu khate ahcun rian ngeitu kha nawl ngeitu kha pastor sin ah pek postal policy na pek postal office kha pastor nih kan tlaih mah ca cun Khrihfabu i hruai ning ahcun pastor pawl nih hruai dingmi si mah kha Bible ning te si tiah kan hmuhmi si cun Presbyterian pawl nih an kalpi mi cu minung pakhat lawng si lo elder tiah an kal cucaah cun Presbyterian nih elder nih an hruai i pastor kha elder pakhat si cucaah America hoi na hin pastor um loin Presbyterian pawl meeting an tuah bal lo tiah a ka chim pastor Presbyterian pastor pa nih pa meeting hruaitu kha pastor si cucaah elder pawl a group of elder kha pastor nih a hruai tawn mah ti khan American Presbyterian pawl kaltu ning si Baptist chim hau lo pastor nih hruaimi Khrihfabu si cun Episcopal ti ban zong khi Catholic khi anmah father pawl nih mipi pawl nih voice an ngei lo tluk si hruai tung sung le nih top down hierarchy hruaimi hna an si mah khi kan theih a ṭha Episcopalian Catholic pawl khi cunglei nih an hruaimi mipi ordinary citizen nih vote voice tampi an ngei lo maw cunglei nih hruaimi kan i khi Presbyterian pawl le ti Baptist a khatnak cu bottom up si i hruaimi vote kan thlak mipi nih vote kan ngei mu cun khatte ah kan i fiang dingmi cu Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah atu pastor nih hruaimi seh mipi hruaimi seh Presbyterian lak zongah Pathian nih hmanmi tampi an um cun Episcopal a hruaimi cu Pathian hmanmi taktak tampi an um nan al kho lai lo tuanbia nan zoh tikah cucaah kanmah hmuh ding pakhat in administration kha i hruainak khi Bible nih zalong tein zumtu pawl Thiang Thlarau fimnak an pek ti pawl nih nan i hruai khawhnak ding fimnak Pathian an pek tinak si. Corinthians chung Paul nih ca nanmah cu zumtu nannih cu vawleicung bia ceihtu ding kan si vanmi hmanh bia kan ceih te lai nanmah chung bia tuktak kha ceih kho lo minung maw nan si vawleicung lawyer sinah court ah nan kal tiah a sik hna. Cucaah Pathian Thiang Thlarau nih kan hruai i fimnak kan pek i zalong tein hruai khawhnak si. Cucaah cun zei system kan hmang timi kha bianabia nangmah na hmanmi i hruai ning lawng kha Pathian thluachuahmi na ti na palh lai. Zeiti freedom Pathian a kan pekmi si. Zei Episcopal system zong Pathian a thluachuah pek a hman ko. Presbyterian system zong hmang ko. Baptist system zong Pathian a hman. Pathian mi hman ngan tuk tampi. John Wesley kha Methodist si. John Mark te Baptist pawl, Calvin te pawl. Atu chan zongah Billy Graham kha Baptist si ti. Cun Tim Keller te khi Bethlehem pawl background pawl hna. Cun Reform pawl zong a hman ko. R.C. Sproul te pawl zong Pathian hman ngai mi si. Cucaah amah system i kaihhruainak program ah khan Pathian nih a buai lo. A biapi mi cu hruaitu vialte cu Thiang Thlarau nih a hruaimi, hrin ṭhanmi, Jesuh he a hawikom lengmangmi Khrihfabu dirhtu pa nih zeidah a timh timi a theihhngaltu, amah timhnak ah Khrihfabu a hruaitu kha si awk kha biapi deuhmi a si. Cucaah Bawi Jesuh zong nih a chimnak tampi chim lo. Bible zong nih detail in amah admin system pawl kha tampi a kan chim lo caah Pathian nih zalong tein kanmah le kan culture context ah zeibantuk kha a ṭha cem timi kha Pathian nih fimnak thiang thlarau hruainak in kan tuaktan khawh ding kha Pathian nih freedom a kan pekmi si. Mah kha kan theih hngal lo i kanmah Khrihfabu i hruai ning kanmah hmuh ning lawng kha vawleicung vialte ca kan chim ti si cun thiang thlarau kha cawlcang kho lo ding kanmah ruahnak chungin thiang thlarau kan chiah bantuk bur fate chungah mah glass chungah thiang thlarau na chiah bantuk kha si. Nangmah na din tawnmi kha a thaw cem tiah na aumi kha kan theihhngalhnak a tlawm tuk ruangah kan au tawn si kha kha. Cucaah tawdah ka chim than si Khrihfabu cu pastor pawl nih hruai dingmi si. Leadership cu Khrihfa pastor nih hruai lai, admin cu pastor nih a tlaih dih awk si lo.